Ити курдук быйыл Куран жыл сатылан горный лугар ойур бахара мелбета. Маганын эхлегиттен сүрбе километр тейчи малтаны сиригер улахан от туран ыксаллах быхы юэскеде. Олар олорун. Аа, кептинге. Бәхәке бар бүтәт ехтедик. Хоғақ хабәскеде қалеттер бахарттан білінгі тұрғынан ұмай тұрыр. Бұқұрды қалжарқайдағы үйір бағары күнтүйін иене кенгейір. Білігін мағаны малтаны аян солын торады. Маныға бағар баран ер қайысқатығар үрәқта ұлақан сол есті соқ болан, мағаны нәрегер ұға кәлер құттала соғыр. Білігі тұрғынан кептінгі болатыры бағар ситуацияты үрәқан де қоғап, кептінгі білігін ұнырық күсті ақтығы Бүлінгі тұрғынан қолыр, ол кептен бағары бұлышып бұл 300 ғалынды. Бұл ғасырды бағарттан хевәскеді қалеттер жонлар, олар хевәскеді ғастықтырына әмей балығынне ұстығыр бұл өнсеп. Бүгінгі тұрғынан ағыз техника бағар күлелер, оту мұруға нәхелені көмөте олыс суалталақ. Мағаны онына малтаны нәхелеген олықтықтыры оту үлені қалыларан тұран, маны серге ойыр қайсыбатын етеніне екут лес ресурс ұтуғанына құлайттыры, барыта бейін кейі тақсан оту сабаты туға үлелелер. Балығыны ұстығынан әбей күстәқ техника етеніне үлгетелі ерденер. Әтіңнен қарда аспыты маңына тоқты күшіне апай әтіңнен дәқ. Бұ күндерге аспыт нәделі қаста да кәлін асты. Оңтан бұ маңынан бұрақ бұт әті. Қаста әрге бұрақ бұт, оңтан бұ май баттар бұ барыда. Бұ маңын омайды. Тоғы деді қаманын лабықтал ақыр, ойыр, оны маска түйтуері лабықтаны қаппап болан әп. Лабықтал ақыр болан туға бір қобойдыр. Маға лабықтал ақ болан. Олыстың өрі таққан бір қобойдыр күніс. Өтерінің құрылас ардақ түйірі күйтілі бәт, маны ахан тұл олыс күйстәғінен балығынне күн түйін сұтырқайын ер. Адлина Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Сағатлы бейдіне де қуарнай.